je ang bai aswk hacholo, ani bwkhao tabukbo nwng ani ganao. Nwng ani khakama, nwng ani uansukma tabukbo. Ar ano le nwng muitu manya na. Tamni himale na nini kuno message, na nini kuno call, ani to number bo block. Saimanya ang tamo khe aswk hamjagwi thangkha. Aphuru jephuru nwng ani value se siya. Ar tabuk to ang ta nono tamo swngsinai, tamo saisinai. Tabuk to nwng ani khorang phano khwnana muchungjakliya. Kuno wngya, bebak thikno tongo, je wngmani, je wngwi tongmani. O kok nwng ano agi sa samani. Ang nono jeswk chalugo call khaiwi, message khaiwi, aswkno nwng ang bai chalwi thangnai hwnwi. Tamo khe ang badhyo aphuru nini thani kwrwi ani bagwi time. Ang tongwi manya, jeske phano nwng bai kok ma sakhe se paikha. Amtwimang uansukma phaio bwkhao. Chaya anino, phiya hamya wngya. Nwng chal thangkha aphuruno ang bai ang se buchina rwngliya. Je dorkarni borok dorkar nangphuru simino bono hamjakma hwnwi manya. Hamjaknani bagwi hamjakma tongna nango bwkhao, nini thani kwrwi ani bagwi kisa phano. Ang ba sudu dorkar nangphuru simino. Tabuk naila nwng aswk khe hakchalo. Phiya ani bwkhao tabukbo nwng ani ganao.